faigo da busi konde bala nga si safumi obe yorbodi e sendo wa shuti obe giu me senyo di gala de gawa mi si speite mi si so to liba fiu obe yorbodi e sendo wa blessi shuti odigi anga gado afesi and I be bitaki gado e luku fiu e ke fai luku fien pika o ya so gado e luku fien and leke ke fai luku fien so ai luku fiu to ista ki gado lobi ala de piki fien ana bi wa piki ja lobi mo tawa des allow me bali wa shuti odi and mi como parte sani anga o bakai ke fami gweti tide asani di mi futaki na mo furu agide busi ko jo mai ke mi sefi bika me wa uma pikin en no feti gi jo uma pikin fude ko sitaki bo pardon situasi de jainia so de muhali de sefi como paini da obe yo bodi si de aso fu pa changau da u yepi mi bakate me ko mistake da yepi mi me corrige mi ne me ko foto so takitali si da bina itaki so mo ofu me ke a mistake de mo Debu si konde si sa fumi, demita ki debu si konde si sa fumi na ala de liba liba. Obe yon body wan te yu taki, u moi, gadu meke u apaiti. Gadu a meke u kwe aso fu koteke chocho fagonta kwe aso. Mi wani ta igi yu dibe la si hopa ina libita ki, hopu degi yu ete. Yu dibe potu wang skotu ayu libita ki asande a meke gi yu. Ya poi dwen obi yo body wan ta igi taki skotu ade di hei mo skotu a fu yu wani da skotu de di o hei mo skotu gi yu mami wan ta igi taki a skotu di be sheke hei gi yu tide ta igi se mi taki a skotu de shenke wan wata di don isabite a pesi koko da wata ide silli da mi wan ta igi taki musha hei skotu de eke wata jadi do silli wa poti alibi e kwishu mo Fanaf tide ta igi se vitaki nga jaja uma. Woma di beke ko ya fu feti and fu gwinya feti jai feti. Bika weke uma pikin. Sams bopaldo sa mitu wa ya libi da we fi bo ko saka. We fi bo ko saka so dano taki una fi fu hopomo. So uma pikidia na bibi bia ye sefi. Asata wa ta igi anga da chai woko. Mami wanta igi taki a fosi samadimu alikite ija inu wa situasi. Mishan iya ja inu wa situasi wala daily bi na ibo fati da ikai gadu. Bikaso de gadu wa de noti. Obe yo body wanta igi taki alibi di kwaini. Ya meke kwaini fukong teke banoutu. Ya meke konfuto we wata ija de fanoudu fito we wanta alibi samaiki sevi. Jo manje pina fuwa maide. Obe yo body wan tai taki tide na ikemo e so ya ma petaki ya wan gentle uma. Isabi so uma pikidea da telmo Afrikaz ese Afrikali bi e kaine tapu Afrikala de hebila e kaine tapu Afrikala de gambi gisito e kaine tapu watanga sang e kaine tapu tawa sefi fi alukumu na bako to ne poche. Da mi wan tai gitaki yuna mo moyuma. Yuna mo tanga umang. Yuna mo konyo umang. Isabi ofia meke alibi shuti se fito. Yo kai sama uginen. Yo gigado ginen. Bika weke libi sama soms. Te wasa ni miti wainu alibi fu. Dawe poti taki ata sama doangai. Na sama ape du meke mi agwasko. Na sama ape meke mi komo pa misiko. Na sama ape meke mi naiwoko. Nuanta igitaki no wasa manai potu wasa mai uma fasi ya fititaki. Anga fesi falibi. Bika fi wani kwa anga fesi. Mwanta itaki wisi ya wa piki wisi I meke piki fuku. Next sama tapi. Piki ama tapi fi aleli. Piki ama tapi fi agwasko. So se fi waman ama tapi fi agwanga fi shai alibi. Bika so uma piki de aso. Cha meke piki kaba da sheke taki alibi kaba ge kaba. Ma obe yo badi wangi tanga sikin. Awani gi atanga taki do atapugi. Awisi so utu yali yabi. Imaleliete, isawo kwete. Opo, da itaki gadu gimi atanga. Meke mi dusami be potia ini mi atifu dudi mi abe fenja kansu de dimbe mo yonku. Some still wabi ainde detok so fail. Da wede kitaki akabagyu. Isabi taki sama de jegwa sikoja bi sestok ya. Yabi so sama aja abi fetok ya da tampu ne tu futu tapu. Fuwa ujajau man. Watanga fechu man. Da sama na yu ya do ayali dete and you di do ayali de kaba sama na yu fi afeti bika fi feti e wini e ya muden kita kikande ya gwa siko ya gwa francisco
Ana namona mo taki me taki fancy fikong taki ide wauma. Watu tu manina ipina. Taki te piki bali abi sanfugem. Busi kojo uma pikin. Busi kojo uma pikin. Muito misho. O tanga ni usefi. Mawe fika halibi ekaya utapu. O ala de to di betapu gyu. Meke moiti fu de kopo gyu. Usabi aya libi diwe libi aso. Somsu eluku atawa. Nuanta igitaki. Aluku disi de luku na atawa ne. Ana uchai yugwa ngafesi. Isabi sa uchai kwa ini libi. Jalusu. Takwati. Takupa kisei. Yo denkyo gi fatawa. Da baka dio denkyo gi fatawa. Da sa kwa ini bo fatu. Wisi. Bika dio jalusu nga atawa te. Jalusu di jalusu nga atawa. Di meke mo itide. Na umeke taki. Iyo kwa ngafesi. Da yo suku fugisha tawa. Da soleisi. Fachali fasi fagota. Pusom tesa madogya nga atawa. Da ibicha tawa. Of kanya wisheng. Of asuku taku fudaya sama fusta taki elimina igwa ngafesi moda. Kanya sama apiati suaki. Ana abigadwa yen. Da wishe do na atawa. Da for asama api for nita kalali bifatawa. Uma pikide. Uma pikin. Nuan itaigi se fanafti de taki. Yubo fati ana wa pubel. Yubo fati ana te amanweli chad wakati cha poi moda ako henge. Yubo fati na fu wini, na fu PC, na fu lafu, na fu begi gadu, na fu kai paki sei kwa ini sai odu so tu positif sani odu. Isabi aya libito. Chow sidong da we denki papaldo sanitaki ya mimma bedu sogimi, mippa bedu sogimi. Ofie denki de sande. No. Iabi tu futuete, iabi tu anaite, iabi eja isiko tapete. Dana kai imangai, nagi panga yumau gine. Bika papaldo mafu ya so we gide gansa mafu gine. No asandi di mufeti na fu wini sai belasi. Libi sotaki i wini den saya be wini den te libe pasa. Wini leli fu duansani futaki ma yepi gawa. Pusi kojo uma pikin. Wasido na wekemo. Obi your body. Awani meke taki yepi de pusi kojo uma pikin. Fu de sa ila fala de pisi. Meke pisi yanga isefi. Yujabu eti seka isefi. Teke tengi isefi. Ofina abika moni. Taki yogo koi. Mafanafi ede gwa ifutu. Surfi si isefi. Meke yeye fibu. Ofina abibaya. Suku fabi wisi wambaya. Fiange kengi pakisei do yu upmeke ukibi wa pikemoni fufu go koi awata pesi esita sanyesita sama esifali bide wata fasi futaki fa ontwe koleng fu samo gwa ngafesi. Bika isi dongwa pesi namo. Isi dongwa pesi namo da. Bopado sandi beka leli, bopado sandi beka sabi ya usabi de ya uleli de. Bika igweja pisipe ya pena motaki isheke na pena na ala libi ja pekaba. Maube yo body wanta ita kisani defi sabiete. Sani defi leliete. Yudi beti si boko sikin. Wanta ita kitanga ini sefi. Isabi taki di esiato. Taki di esiai ekengi libyo. Yabi popado sama abelasi hope. Abelasi hope taki so dana taki. Asani jabe sito wakti na futede koteke. Mafuja kaya sefi akotu. Abegi alibi gadu di jago taputi ahima di nyanga yunaisi. Jakayem, jabegem, jaupatigem. Gadu chai kegi kwa libi. Da sama yu fuya do sevi sani. Yastaki yelasi teno. Esido ekusomino. Obey your body one time gitaki anon latigiete. Obey your body. They are fu party sani. Fu yepi sama di belasi hope. Usabi Hani sido ya sumi anawa perfect sama taki. Mina abi no wa flaka. Ala libi sama ala de piki fugadu abi flaka. Ala wan libi sama abi ala wan sama jabi osu abi pensi pia ileki. Fan sido ya sumi abi pensi pe osu ileki. Tes ana boma ni ko peju. Na fuye piwe ke mo piki wanga mo gawa. Meke wo ko makani. Meke u feti yu sefi.
taigi se taki mi awa moyu man taigi se taki mi koni taigi se taki mi ameke ko ya teke pina mana ipina mi hopo da mi tampa mi gan hate hak tapu da mi fetina hak de tapu futo wa winyu man mi kaya wa winyu ma ya lasi intenkila sema ya lashete ofi sidon ina ibeke no wa moiti tamwa taitaki ya wala shoma maya wani de lasi wani de wini da sotaki sama di be libifu kishata libi di debaka da istaki yo de blessing yu ja ina ifete fu libi alibide kai gadu ebegi da gadu o blessing debu sikonjo uma wadenki negative sani isabi ala samadi usi ebegi ya adu ambete libi fiem na moicha meke anataki na kuna sidong yai kai pakisei ne lapos paket kwayen konge konen boatolet chai konge taki luku akoko moni dibe wakti au luku usu dibe wani sente luku ainu wa paket ya luku wagi dibe sido wakti sente luku ainu wa paket ya luku mandibe wani luku ainu wa kado udosu ya aso de piki dibe wani luku ya inu wa kado udosu ya aso ala wasama jabi wambong afeti fiem aja feti fenya awinyem da yu di wani fendi ala de gudu de ala de paket dim gaide saide meke ina ifeche kata sama feche ke kata uma pikin yu je takin noiti na upandi gon yu je takin noiti a woko bikaye ide kaba ibun kaba piki mondi e kise okane jamai chai kong bungi kaba ngonta itaki abung ano sai wisi luko taki de gudu man de gudu da desido da kaba de tameke moiti da yu poti man yu ko poti busi ko jo ma piki saide meke ya imanta feti ala day fa de fi wo kwa neti fu di mu fende wa moni fu na restaurant ya bitata wo ko di kadwa neti ikadwen suku wa wo ko disa chai taki wini kwa ini osu taki ya ifuka tumisimo weke jembu si ko jo ma piki isabisa ikiu asite libi site libi echai wanga baka so wafu wasabi taki anga baka echai uma obi yobodi wanta itaki asite diwe site libi anga usefi anga baka echai ugo so wa ifustan so sama ifetifu bai wan piki so sautu a ifetifu bai apo ibaye mikasaide amati bai wempos usi special a wempos langa go funa tena pade kaya abo shobo ki abigi futena akaba a wempos jamu bayen so sama asusu je banda baya fiem ai banda jala ingante como pasi kise toka mu bayen tawang emba ya stepi fu banda afatu gwaini a visi fasta ke stepi banda baya fiem te ai pu somoko e she pu somoko ala pe vi pu somoko ai boko de shweti anato bi ai suku ala fasifa ka finya monde fu baya stepi de famu banda yi anga ala fasta ka baya fiem de ai banda yi saide meke ya wan suku putaki yemi gia baya fumia so taki wan bun forbe taki asandi baide nono ai banda itumisi suku fu bai wan sani dina u banda itumisi na forbe mekyo des asani de kai site anga usefi ana wini maiki jape obe yo body wan tayi taki na lukwa saba ya ifende na lukwa saba ya inya na lukwa saba ya idingi maluku yu eigi sani sai wani fi sa fendende bika fi sidom da yeso so lukwa baya na skera itaki kuja fendeda tibakao kude abaida tibakao obiyo bodi wanta itaki na sanjo chai gwanga fesi usikonjo ma piki ufeti fu wini ate ifeti da ye wini te ifeti kande ila si wan leisi anade ila si wan leisi meke taki di ofeti toi da leisi yo lasi so leisi weke libi sama te kande wan voorbeeld wan sambe pasange anya libi taki kande wan voorbeeld kande abe michanga waman anga mape kolyen da ai fibo ko sakataki beina ala manege ai buse ma anadio busha la de manegera da totaki io fenoan atutu lo bikanya tutu lo bidikado be potigi jape buse ma yasaki ne na tutu lo bi bikai potitaki ala de na awa
da mwanta itaki wisi kade ainya libi ibe lasi wansani di ibe wani di ibe fetifie maya godo na eindo obi yobodi wanta itaki anati lasi dana to taki tamai na wini kalasi tide tamai mo wini me ke sai be wini tide di de kitaki ne na be asani be fende futaki fu alibi fi ala san fi mo wakabo na lukuna de échec falibi sai lasi kaba maluku asayo wini bikayo fi libi anga sani libe pasai ni libi kaba I passe da bopaldo sani di be mu fi shuti fi taki inai dengi taki bopaldo bano tu jainya libi bika wisi fa ogi e kwa ini de libi fu chadoyu wisi wa wadi na swali bi meke kaba da fuju sabi taki sani taku bakapisi ogi sani diamu kwa yu libi ko chadoyu da fete fu wini shuti libi fete fu wini saimu wini fosi adea somo bika actualite wonsama de yonku da la sigwe da fi kaba fi de shuti ja ben fi we wanta ita ki shuti de fi ete na wani de regression de shuti di gado be fe kapoti agi bika so sama de aso gado se kala sampoti gen de sani di meke taki asafia shuti ana so sama la sama gado meke paket sakangen ja kwa ina libi ja po china gonta pa meke paket gen taki paket ya age mo libi fi shuti da so sama a paket fe di gado meke ge fa fien shuti ana u libia nga paket de na paket fa ta sama di gado poti ge taki na nya fiti ana paket fa sama ja wan libi we fi wan libia nga paket de fa sama da so meke sa jo bitia ya libi fiti da yo de ki taki gado bu sei sama bu sei de wisi wanta ki taki nei sama na wisi ai safe wisi safe ai safe do ga ai safe o stop kai sama wisi man sometimes we de egi basi wisi ma fu safe that you wasabi awe wishu safe da fu dia mu wisi safe mo wo ko nga packet diga do saka ko potigi taki na yu packet dia akado di bigiu le de ya bika law janga o kado da o cobrande kado fu a bo fasi bika fi a cobrande na bo fasi da obeyo ko dia sabi sa go do giu ma mi wanta igi taki ho pudete yu di bela si ho gado lobiete gado abuse no wa piki da beke moiti taki alibi fi shwitigi futaki ide wan jaja feti tanga kankang busi konjo uma ikami dati biya watanga busi konjo uma e temi taki tanga busi konjo uma na taki mi agudu uma mi amoli uma ma aini siki fasi aya fasi famia libi na mi taki mi awa feti tanga uma des fi wani de wan tanga feti uma na yumu poti atital de giu no wasanga na ko poti tital giu ate yu ko wo kwa isevi tapu na yu poti atital di wani gi isevi dor gadu mafia wani abi wan tital sorry giu ma me meke moiti fusa yepi pu taki isa si taki ana wan codes libi sama ya wan libi sama di meke ko ya fu dus positive sani mikasa ide meke mi wani fu pa changau na taki bopal sama nabi sama fu etaki angen tadi gadu gimi au kasi ja gimi akonya nga tanga nga wo ko de taki na yumi poti fu da wo ko yaso da mi edwen futaki sama jabi yepi fano du ofene yepi sama di wani fene yepi and maybe bitak and de fene kaba taki yepi wo fenya inde video nga de mo futaki fu digadu e gimi fu mi taki nga des ala sama meke mistake ala sama abi em positive pc ange negative pc ala sama abi en deja ila fange deja ke ma wanta itaki ade di oke amude ake dei fi bitaki na safe wani ke inde taki na ke di meke taki una abi ko ni fe na deje muja ke dei fi man no wanta de amude ke dei because so ma pikine na ala de ai ke ya wanta itaki ake fi meke dae pocha ini lafu meke akonde wan lafu meke di dibi wai como pode because di dibi eko poli de libi fu da fia tegi di dibi taki di dibi ya mi pata futondo yetang ye soye ye bandai ye iti faya saneta pu ye iti hebi saneta pu taki anai kwata pa undo aitang ta sama na okondo gi
obe yorbodi na okondogi manga movu taki asagi wana taki fisi taki alibi anaso ayumu meki ayuna soto fa libi fi obe yorbodi ana ina soto fa libi fi dami wanta yi taki gadu lobby yu yek wan janja busi konjo umam da libi eke fai mu libi fu sataki alibi fi ye fi happiness and sweetness in your life. Dus da demo se conhece essa fumi da o party como fará kande yu DJ di oli kia video fumi olu kwa video fumi kande ina ofende ala sanya ini di besa wan fene mayo fene wan pikiso and mi fayo fene wan pikiso so ta sama feivo wan fene pikiso da i party godo meke ala de sisa fu fene pikiso ini fu sitaki alibi shuti ya yete happiness and sweetness ala sani jaini yana ini ayumu meke taki ne sani di jaini yana kontu da libi kumeke taki alibi fide wata fasi gadu lobi alau da upoti da fosi meke gadu blessu agadu de meke heima la gota po ngadi meke taki we fi shooting bika gadu meke ogi na bug am meke na satan chaya sani kwa nya gota kuma gadu changa wa fikau da upochala sanya ni gadu na wa shooting de wo fara obe yo body se do bless shooting bosigi ala de sama bi eluko de video fe anyale fugado.